Run. কি বলে? Bujikha de, ang bai panga ta lai. Oh my God, nwng tabuk tang bini ex wngwi tongkha le. তোমাকে তো এক্স কাল আমরা করবই। सिलेक्ट करने जाते हैं। अब मेरे लिए एक दो कुर्ते भेजती है। Hello, khulumkha jotono, welcome back to my channel. Tini ang Kolkata ni Mukhyamantri Mamata Banerjee no expose khainai. Public meeting এসে ডিস্টার্ব করলে আমি কিন্তু অ্যাকশন নেবো, আমি বলে দিচ্ছি। Ma, ang nini action no kiriya, chini logi chini Tripura borok tongo, chini logi chini Bangla hani, India hani Tripura borok tongo, nwng ta khaina tai. अभी मजा आएगा ना। এই বসুন তো, বসুন, আপনারা সব জায়গায় গিয়ে এরকম করেন, বসুন। Nini kok bai achuk di hinkai achuk nai kha ta tabuk. বসুন, আপনার বক্তব্য থাকলে আপনি কাগজে লিখে দেবেন। Nwng lai ani Kokborok bujiya. Likin, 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 ang nini kok no bujiyo. কারা এরা? আমি তো বুঝতেও পারছি না। Who are these people? কোন ভাষা চাই? প্রত্যেকটা ভাষায় উত্তর দিয়ে দেবো। Do, thik tongo. समझ रहे हो? समझ रहे हो आप? Tabuk salai iske to salai. Nini nwng boro nwng chala kaijak de, nini bwsa bwtwi bwswk, nwng bwsa bwtwi kaijak de, nwng tani su thamchi kwtwi tong, tani bagwi nwng arai khaiwi chwngno kun. Run. কি বলে? মহা মুশকিল ভাই। Ang sajak nono nwng phagi galak hinoi. তোমার কিছু বলার থাকলে তুমি অফিসিয়ালি বলবে। Nwng lai openly kok sago, chwng khai tani bagwi off wngwi tongthai. Bujikha de, ang bai panga ta lai. এক হাতে কখনো তালি বাজে না। Ang bo sio, yak kaisa bai yapha khorom miya hinoi. আপনি মিটিংটা নষ্ট করার অধিকার আপনাকে কে দিচ্ছে? Kolkata ni ekta hospital o doctor jwngma kaisa Momita hinwi tongo. Bono je aswk borok kwbangma rape khaiwi bono buthalkha, ekdom maya kwrwi khaiwi bono khaiwi buthalkha, khaiwi buthalkha. Nwng tani bagwi bono justice rwmanliya. Chini Bangladesh ni kosol ojangni bororok, peoples rok protest khaiwi tongkha. Tani bagwi o bororokno nwng justice khai manliya. আচ্ছা, মিথ্যে বলতে বলতে মিথ্যে কথার কাটাকুটি। Nwng bo kok misa sago se. Nwng Modi ji bai waisa jorao gan kwrwng khai tonglai phuru. Bono khoj khobor rok lago hinoi sago bo. Bono nwng kubai pen rok holo hinoi sago bo. দিদি তো চলে যাবে, দিদি যাবে না, দিদি থাকবে। তুমি জেনে রেখে দিও, মোদি বাবু, তুমি যাবে আগামী দিন। বাংলা জিতে দিল্লিতে ঝাঁপাবো এবং তারপরে দেশ থেকে তোমাকে কি করে বিদায় করতে হয় রাজনৈতিকভাবে, সেটা আমরা দেখব। বাংলা নেবে এত সস্তা? ছেলের হাতের মোয়া। বাংলা চালাবে, দিল্লি চালাতে পারে না, লজ্জা করে না? Tabuk khai bini tani bagwi hamya hamya kok sai tonglaino. দিদিকে এক্স বলার জায়গা নেই। Oh my God, nwng tabuk tang bini ex wngwi tongkha le. তোমাকে তো এক্স কাল আমরা করবই। Na nini, na nini bwkha joli jakha, bo Sheikh Hasina no asroi rwgo hinoi. और वैसे मैं ये बोलूंगा तो चुनाव में मेरा नुकसान भी हो सकता है, लेकिन ये ममता दीदी साल में आज भी मुझे एक दो कुर्ते खुद सिलेक्ट करने जाती है और मेरे लिए एक दो कुर्ते भेजती है। अच्छा। That is something very big to know about. Sir, मजा नहीं आ रहा है। अच्छा, वो मिठाई भी, बांग्लादेश के प्रधानमंत्री हैं शेख हसीना जी, तो मेरा दौरा हुआ तो ऐसे ही बंगाली मिठाइयों की चर्चा चली, तो आज भी वो साल में तीन चार बार कोई न कोई बंगाली नई मिठाई होगी तो स्पेशली ढाका से मुझे भेजती थी। अच्छा। हाँ, स्पेशली बड़ा आग्रह करके। ममता दीदी को पता चला, वो भी साल में एक दो बार मेरे लिए कुछ न कुछ बंगाली मिठाई जरूर भेज देती। Bono nwng kubai rok, misti rok pathai tongo hinoi. Tabuk khai nwng barai khe kok misa sama kha le. गजब बेइज्जती है। Niji se kok misa sawi aro ang kogwi tongkha. Dumba dumba bumba bumba bamba bamba. Dumba dumba bumba bumba bamba hamba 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 kamba kamba. Guys, ang e video no just for entertainment ni bagwi se banaikha, ekdom serious ta ladi no. Tani video ni rwtwng chini hambai, ani video no naini bagwi, like khaini bagwi, comment khaini bagwi, malai no churuk bai next video dayo. Love you all. Tata.